Widih wadidaw, hello teman-teman. Wih, lihat banyak sekali kumpulan benda-benda kotor dan berlumpur. Wehehe, coba kita lihat teman-teman. Wow, lihat berlumpur. Wih, lumpurnya sangat tebal sekali. Ayo teman-teman, saatnya kita kumpulkan ke dalam keranjang dan kita bersihkan. Wah, supaya tahu ada mainan apa saja di sini. Wehehe, langsung saja kita ambil dan kita kumpulkan. Wow, lihat. Keren-keren sekali. Wow. Wadidaw, wadidaw, ada yang besar. Wih. Lihat teman-teman. Wah, benda berlumpur semua. Wih. Wehehe, kita ambil yang besar sekali. Kita kumpulkan juga. Wow. Widih, widih. Wah, superhero. Wah, ini yang terakhir teman-teman. Wadidaw, wadidaw, sudah terkumpul. Saatnya kita untuk membersihkannya. Let's go. Wih, wadidaw, lihat teman-teman, sudah ada air bersih. Wow, lihat. Ayo teman-teman, kita bersihkan mainan berlumpur. Wih, lihat ini kira-kira benda apa teman-teman? Wow, lihat bersih sekali. Ada tank baja. Wow, keren. Widih, kita lanjut. Nah, lihat teman-teman, yang ini kira-kira apa lagi? Wehehe, ada traktor. Wow, berwarna merah. Wih, so amazing. Wah, lihat teman-teman. Kira-kira yang ini apa ya? Wadidaw, wadidaw. Lihat, ada bus Tayo. Ayo kita main sebentar lagi. Maaf Tayo, kita main lagi kalau aku sudah kembali ya. Kalau begitu boleh aku ikut. Wow, berwarna biru. Wih, mantul. Nah, lihat teman-teman. Kira-kira yang ini apa lagi ya? Wow, bersih sekali. Ada mobil balap. Wehehe. Wah, lihat teman-teman. Ada yang besar. Kira-kira ini apa ya? Wow, bersih sekali. Ternyata ada palutor. Wehehe, mantul. Nah, lihat teman-teman. Kita ambil yang ini. Kira-kira apa ya? Wow, bersih sekali. Ada kereta api. Wow, keren teman-teman. Nah, kita ambil yang ini. Kira-kira apa lagi? Wadidaw, bersih sekali teman-teman. Ada mobil ambulan. Wehehe. Nah, lihat teman-teman. Yang ini apa lagi? Kita bersihkan. Wehehe, bersih sekali. Ada bego ekskavator. Wow, alat konstruksi. Huis. Ayo teman-teman, kita lanjut bersihkan. Wah, yang panjang sekali. Kira-kira apa? Wow, lihat teman-teman, sudah bersih. Ada bus telolet. Wehehe, keren sekali. Wah,
Kita lanjut teman-teman. Wow, ada mobil polisi. Nah, kita lanjut. Wow, lihat teman-teman, ternyata ada mobil pemadam kebakaran. Wehehe. Wah, lihat, kita ambil yang ini, kita bersihkan. Dan sudah bersih, berwarna kuning. Ada school bus. Wehehe, keren-keren. Nah, kita ambil yang kecil teman-teman. Wow, lihat, keren sekali. Ada truk molen. Wehehe, mantul-mantul. Nah, kita bersihkan lagi. Wadidaw, wadidaw. Ada truk tangki. Wow, mantul. Wah, lihat teman-teman, ada mainan karakter. Dan ada Superman. Wehehe, mantap sekali. Nah, yang ini kira-kira apa? Wow, keren. Ada mobil klasik. Widih, widih, mantul. Nah, lihat teman-teman. Kita ambil dan kita bersihkan. Kira-kira ini apa ya? Wah, lihat teman-teman, sudah mulai bersih. Dan lihat teman-teman, ada mainan tembak-tembakan. Wehehe, mantul-mantul. Kita kumpulkan dan lihat teman-teman, semuanya sudah bersih. Terima kasih. Kita lanjut ke video selanjutnya ya. Bye-bye.